Naidi, tamo question tong, swithai wngkha, option A o tongo kokni rikmung, option B o tongo pungmungni swijakmang, option C o tongo kokthai bwthai, tei option D o tongo sakani thaisa phano ya. Hwnkhe oro swithai tamo hwn swngo, swithai bobo oro option kaibrwini bisingo. Hwnkhe oroni correct answer wngkha bobo wngnai option B. Option B wngnai tamo boni correct answer. Pungmungni swijakmang. Hwnkhe pungmungni definition tamo wngnai hwnkha hwnkhe pungmung wngkha kok saphuru bukhuk twi peplai phainai khorangno hino tamo pungmung. Hwnkhe e bukhugo je tongsak o, a, i, i, e obo hairok tongkha hwnkhe abo tamo wngnai bukhugo simi sajakha hwnkhe abo wngnai pungmung, Ingreji bai hino sound, Bangla bai dhoni. Hwnkhe o je o, a, i, i, oborokno nwng swi phunukha, iko tabuk romdi, oro o swi phunukha, a swi phunukha, i swi phunukha, e swi phunukha. E oborok hwnkhe tamo, oborok hwnkhe nwng swi phunukjakha. E obo hai khe swi phunukjakmano no hino tamo swithai. Ingreji bai hino letters, Bangla bai hino borno. Hwnkhe swithaini, swithai wngkha pungmungni swijakmang bini correct answer. Bujikha?